Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha akho nto ingako siza nendaba kaMahawu Nkotha. Indaba kaNkotha ithi ke iKaizer Chiefs ingenele ugqatso kwiitim ke ezifuna ukusayina uNkotha. Nawukhumbula into yokubana ke uNkotha laa tim ayidlalelayo phaa seyifuna ukumlowuna ngoku ithi ifuna ukumchitha. Ibike yafuna ke umphindisa phaa back Orlando Pirates ngoba iindaba zike zafika zokubana ke le tim ibifuna ukumlowunela back phaa Orlando Pirates uNkotha. Kodwa ke ngoba ke yacaba ke khona ke into engathi Orlando Pirates ihamba kancinci, yaze le team yathi ke ngoku ivulele nayiphi na itim efuna uNkotha uba mayimthole. Yaphakama ke Kaizer Chiefs ke yakhawuleza yaleqa ke ufaka isicelo sokubana ke iyamfuna kuNkotha into yokubana bangamthumela ke kubo beyiKaizer Chiefs. Ayo Kaizer Chiefs kuphela ke ejonge uNkotha, neetim ke zaphaa, netim yaphaa ePortugal iBenfica nayo ke uNkotha imjonge ngamehlo abomvu. Nayo kuthiwa ithi nayo iyafuna ukubana ke angalowunwa ugciniswa phaa kuyo. Kodwa ke itim ke le idlalelwa uNkotha itsho ithi le nto lemele ikhawuleziswe before kuphele ke le season, ngoba kwisizini ezayo uNkotha funeka abe ke ekwitim ke alowunelwe yona engekho phaa kulaa tim. Into ethetha ukuthi ke noba ke uNkotha ke mhlawumbi itim le ayidlalelayo ayisenamdla wokumgcina uNkotha okanye ayisenamdla wokumsebenzisa uNkotha ngelipheleleyo. Yiyo laa nto ke ngoku icinga into yokubana mayimlowune. Nawukhumbula into yokubana ke uNkotha lo ebedlalela iqela ke le Orlando Pirates, wakhawuleza umfana omdelwane eNew yabona entlantla, wathengwa ke le qela ke akulo. Akahlanga ixesha lide phaa ubana ukhumbula naku eli qela selisithi ngelifuna ukumchitha ngelowuni. Ekubalulekileyo ke lapha ke Kaizer Chiefs ugqatso lingenele nayo, ndiyafuna ngenene nangenyaniso ukumthatha phaa uNkotha ngoba yiyona ihamba phambili ke kwetim ke ezifuna uNkotha. Siyibeke emithandazweni into yokubana ke Kaizer Chiefs mhlawumbi ngamfumana ke uNkotha azogciniswa okanye azolowunelwa yona, ngoba ibike yazama naphaa kule nkokanyana kwamayo ithatha phaa eAlgeria. uMayo kwabona into yokubana kumfana omdala noko izinto zimhambele kakuhle, uzothi kangoku esingazi ikamva lakhe uMayo lawuphelela phi, ngoba kangaphefome konke phaa Kaizer Chiefs. IChiefs ngoku itshintshile ifuna uNkotha ngento yokubana makalowunelwe kuyo. And ndawuthi ukujonga ke indlela uNkotha adlala ngayo, umdlalo wakhe phaa uKaizer Chiefs uzofika fithe ncakasana xa anokuthi ngentlahla iKaizer Chiefs imfumane uNkotha. Angafithi umdlalo kaNkotha phaa kuqala leKaizer Chiefs baphulaphula ngendlela erayithi futhi. Asazi ke into yokubana ophetha ke uNkotha ewele kweliphi na iqela, ngoba ke kuthiwa naiqela lapha ePortugal iBenfica nalo limjongile uNkotha. Kodwa kubalulekileyo into yokubana uNkotha abe akekho kule season kwelaa qela. Nani ke baphulaphula ngake ningene nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.